Lai thangnai sal kisa swkangni patimungno hasteni chini Tiprasa lukurok nugwi mankhwna. Hejamara RD blockni bising khopjak Balurbon bisi Mura kamini patimung. Patimungni koktwma wngkha, cherai chikon chikon chaslok sarok khorok bwrwi buma bupha kwrwi borok tonglaina nanglaijakha. Koktwmao saimankha, bupha lai thangnai bisio samung khwlai chanai borok jaba, samung khwlaina thangtani-o watwi sek sek buphango kathani buphang sakani kwlaiwi langma rikha hinwi koktwma. Haikheno taklai bisini October talo hwnkheno bumani langma chongmani koktwma, bemar hamya bai chopropjagwi sak hamya wngwi langma arimani koktwma. Haikheno a salni simi patimungno kitingwi hasteni Tiprasa lukurok sibaikha, saimanbaikha, kwrwng kwrwng kami amchaini chini Tiprasa maya gwnangrok borokni nukhungni koktwmano saimanwi chubalaijakha. Haikheno patimungni koktwmano saimanwi tini 27 October 2024 kokti salo Bisramganj Sipahijola district amchaini Tripura Youth Society kaisa bodol, o bodolrok kwtal khadrop siko, tabukni sikla chalairok nasigwi naidi borok bwswk bwkha thangchajak, nono bono nini kami bini kami hakchal gana siya borok chuba lainani bagwi swkang laijak. Haikheno o khorok bwrwi cherai chikon chikon chaslok sarokni nukhungni koktwmano manwi borok dati dati thangwi chubanani bagwi swkang laijak. Borok thangwi chuba laikha 27 October 2024 kokti salo. Phaidi chwng borokni chubamungni mangpilirok kisa nailaiano, yagulo chubanai takhuksongni khuktibo chwng kok khwnalaiano tei o cherai khorok bwrwini bini bibi okra bini khuktibo chwng kisa kok khwnalaiano, nukhungni borokni khuktibo chwng kisa kok khwnalaiano. Elija. Tabuk to nini ma bo kwrwi kha, nini baba bo kwrwi kha. Nwng rwng swrwngwi de tong kha, pori de tong? Kuno ma nai ma pori. Bwswk class jora pori kha? 7. Ngo tabuk khe ma pori liya? Tabuk nini ma bo kwrwi, nini baba kwrwi, sa bai tong? Yong song bai tong. Nini mwnai song khe pori tong bai? Masa poro tei masa porli. Bo class o pori tongmani mwnai song? Masa kai 3 o. Hwnkhe tabuk nini uansukma rok bahai porinai, nini uansuk de tong bahai bo tei? Uansugwi tong. Porinani hinai? Hinile nwng tamo koina muchung lukurokno? Chubachu rwnango. Rwng swrwng pinai nani bagwi chubachu rok nango to na. Hwnkhe tini je oro ayang hachalmani phainai chubachu rwphainai rok le borok le tamo kok kwchana muchung? Borok bo chwngno chuba phaimani bagwi bongno hambai ma rwo. Nwng khe o je thwi thangnai o poribar ni tamo khlai? Bijong bwrwi. Bijong bwrwi na? Bisi bwswk kha thwimani? Ek sapta wngkha thwimani, bini ma. Bini ma, bini baba khe? Bini baba khe thwimani 1 bosor wngkha. Bai khe thwimani bo sori hamya wngwi thwimani abo hai da, sak hamya. Bini baba khai thwimani kaham kwrwng thwio, bo ha bono kamla bo le kwrwi borok bwla, hwnkhe jeko bo sopai kai bo jekheno thango, yagul sui chanai borok ba. Hwnkhe bo yagul sui chanai borok ba, bo jesa phano samung khai chao, hwnkhe bono buphang sakani bo tangkhlai di himpo, hwnkhe buphang tangkhlai khai watwi sek sek aphuru bo tangkhlai kha, hwnkhe aphuru khai kwlaima bo chwng saimanya, a tlangnai borok buphang tangphani rwkhai kwlai kha chwng, chwngno bo jano gya, hwnkhe bono bwtwi khe bo khiklai tongkha saimanya, chwngbo saimanya, chwng aphuru nok kwrwi bono soi tlangmani. Tabuk bini je ma, bini mani langma choma khe bisi bwswk kakha? Bini ma thwima de? 8 tarikh o, 8 tarikh o no. Achomsa bokhorok himjagwi kok kha ta. Hwnkhe doctor twlangkha, doctor twlangwi ba tamo bokhorok ching chingwi wngwi thwi thangkha bo ta saimanya thwimani. Hwnkhe chwng oro phai bo nukphaikha oro je panda khlaijak mani hai mari tongbai kho. Aborok le bo din salo panda rok khaijak abo? Busubar o khaio. Bini cherai khwnai rok kha joto? Char jona. Je char jona chwrai no sabo naikolwi rok tabuk? Chwng rok nai tong ta, tabuk to bini nai tonglai ta. Pori rok rwng swrwng de tongbai kha? Kok kha pori tongo. Hwnkhe tabuk nogo khorok bwswk tong? Kwtham. Hwnkhe tai khoroksa khe? Abono khai boi puchina hin tlang haka. Chang suku bandi no. Biyang amchai rok oro hokra bono? Khowai o, Potobil Khowai o. Bo salo o rohor mano? Sukubar. Phaino nuk phaikha je chubachu yaphar phaimani, borokno tamo kok kwchangma muchung? De, bono khairokjagwi, bo rihaikha, chuba phaikha. Tini ni je chuba phainai rokno, mane nini tamo kok kwchangma muchung borokno? Borok jotono khairokjagwi phaikha ta bono, bo ha kwrwi hinwi, bini ma bo kwrwi, bini babu kwrwi hinwi bono khairokjagwi jotono aro nugwi no bono phaita, sinina bagwi phailaita, kobokna hinwi. O kamini mung khe? Murabari. Bo block under kwlai bo? Hejamara. Hejamara block na? Hejamara block. Tini bo thaio hai khe chubachu rwphainani bwkhak phaijak. Chwng tini ko Hejamara Murabari hinwi kaisa kami. O jaga o chwng bini buma bupha chini mwnaisong kwrwi kha hinwi khwnawi chwng news rogo nugwi o jaga tini phai nai phaimani. Abono chwng tini o jaga kisa jamansak chuba phaikha ta. Norok je chubachu phaimani abo bo society bai khe bo youth ni wngwi norok tini chuba phaikha? Chini mung wngkha YTS, Tripura Youth Society. Omoni hoite chwng tabuk kwtal organization khlaimani hoite chwng chubana hinwi phailaimani. Mono tini bai khe chini second chubamung. Tai chini bwskango teibo yapri chubama jaga nuknai norok. Bo thaio chuba phaimani ne? Mo hwnkhe Hejamara Murabari. Hwnkhe obono karwi tai next time o mane chubachu rwphinai mo hai wansukjak rok tongo? Next time o to kwbangma tongo chini planning khaijak. Kaisa project no hinwi mano chini chubamani twi. Abono chwng bwskango nuknai jotono kwbangma chwng je chubamani. Tai norokbo chwngbai baksa chubana muchung khe chubai rok manai ta. Hwnkhe tei kaisa swngmung norokni je youth ni hisab, abono twinai lukurok joto lukurokno nwng chubana bagwi tamo kok koimung tongnai? Lukurokno to mono koimung tongnai, jotono chwngbai baksa, chwngbai kwrwngwi chubai mano, eba khe ba norok personally chubana muchung khe chuba phai mano, joto jagano tak chwng phaikha nukha, norokbo nuknai, hwnkhe norokbo phaiyakhwi chubai manai, hwnkhe chwngbo abono sao lukurokno jotono phai chuba phaidi, chubai maya khe ba chini through twi phano chubai mano. Chini media no, chwng tini phai sokphaimani jaga wngkha Hejamara Murabari. Khe chwng tini chini je mansak chini chikonsa society chini NGO ni team ni theka chwng je mansak chwng chuba phaikha. Chwng je mamani no chwng tam sanai chwng to aswk as a student se chwng kunu chini oro kunu kwrwi chwng jono kisa je mansak no rwlaiwi chwng collection khlaiwi chwng tini rwphaikha. Chwng. Norok je chuba phaimani borokni nukhungni borok bole malai bai khe khakchangma rok bai khe ri kwlangkha. Borokni chwng bongni nukhungni borok bai kok sakha, borok bo sakha khe chwng bo keha dukhu nangma hai wng thangkha tei buma bupha kwrwi hwnkhe ba hwnkhe borokni bongni yong song bai borok tongo hwnkhe onek no dukhu no hwnkhe chwng bong kok ri kwlangnai chwng je next time o bo chwng bongno kwchangma jora rogo phaikha hwnkhe bongni bagwi ri chum twi phainai mo simi ya teibo tongnai kha.